Ngepunka isi berita, enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau bini Puan Sri Datuk Amar Jumani Tun Tuanku Bujang nampung pengawa ngabang Aidilfitri ngagai pengerami nerima pengabang di Rumah Rasmi Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki kena hari Lima. Penatai iya urung pukul 8.25 minit malamnya disambut gaga Datuk Amar Mohamad Abu Bakar enggau bini Datin Amar Baduya Bujang serta sidak sebilik. Kelimpah ari nya pengerami nya richah enggau penatai bala temuai di pebasa ke bukai sereta rayat mayuh nadai ngira umur. Bela datai ba pengerami nya Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak Dato' Fazzrudin Abdul Rahman sereta Dato' Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Dato' Helmi Othman. Penatai nya mega ngayanka peransing Premier Sarawak ngerapika kaul enggau pangan diri sereta rayat enda ngira penatai asal seriris enggau pengawa nempa negeri telikun betuah sereta lantang.